สุมยันยมตั้งอ๋อตั้งเจตนาอารมณ์นั่งยมประกาศนาธรรมเพียบนั่งอารัตนีลูกครูธรรมติกาจารย์แตงปีประอมสำแดงประธรรมวิเศษเทศนาดูต่อตนี้สุมอนโมตนีบอกเป็นสบรังเมนจังเตียงอ๋องสำนานเย็นมันยินโยมบานสดำหายในเปลี่ยงปรังแต่มันลองจันกันรังเปลี่ยงทอนั่งอารัตนีประสังเทศนาทอมรูปวอสำนายไอเลยมันเตรชูชอลืมหมดลืมก็นอมรมข้างเกียเหยียบโยมจุดมาสดับก็ไม่ตรองตรำก็นึกตรงนี้ใจจูงเธอเว้นสิ่งยองเธอเตะต่อปีบ้านได้เจนหรือมุ่งตัวมวยเปรียกียะทาสังเทศนากูจองจำตรงหายตรมประเดบันกำจันสมัยสมองตื่มอันสรนสบเมียนด้วยสมาสมล้อมาจูพรามเตียงกะโกนนังเครื่องปรอหานึ่งมันตอนชงานตัวดังเตรชารวงดาวโปรสาคือทอวีนัยมันเจริญมันจามมันเวนมันสาจูจำไปมันโผมมันทมหุบบ้านรอทั้งไงเอาวาดประจันสไรตลายเลือดมเป็นหานุ่งไอ้ลายนี้ยืนที่ยำนี้สาตุกรายบ่เป็น
นทลายสมนิมนต์รอเทศนาจองกันได้โมหะอายกันมีปัญญาประกอบนี้ทีนี้ត្រង់ត្រាស់ស្ដាប់នៅព្រះសទ្ធម្មវិសេសទេសនាសូមអនុមោទនាយត្តារោតហមិយវត្ថន្តោអាយុវណ្ណោសុខังពលិងធម៌គឺពុទ្ធជាយមេពលពទាំងបួនប្រការអាយុវណ្ណសុខពលិងចម្រើនកើតមានដល់សម្តេចព្រះមហាសុមេធាធិបតីសម្តេចព្រះសង្ឃរាជនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាចម្រើនកើតមានដល់ព្រះមនីកោសលព្រះវិគុណរាជធានីភ្នំពេញរួមទាំងព្រះគ្រូសោកស្ដាំព្រះគ្រូសោកឆ្វេងព្រះមន្ត្រីសង្ឃប្រគុណជាម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈនិងចម្រើនកើតមានដល់ញោមជាម្ចាស់ទានប្រធានម្ចាស់ផ្ដើមប៉ុនសម្ដេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវអ្នកអុកញ៉ាលោកប្រុសលោកស្រីលោកតាលោកយាយញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានអញ្ជើញមកចូលរួមក្នុងកម្មវិធីបុណ្យផ្កាសាមគ្គីដែលបានប្រារព្ធធ្វើឡើងនៅក្នុងថ្ងៃសៅរ៍4កើតខែមីនាឆ្នាំរកានបស័កពុទ្ធសករាជ2561ដែលត្រូវនៅថ្ងៃទី20ខែមករាឆ្នាំ2018នៅកុសលាគុណវត្តបន្ទុមដីរាជធានីភ្នំពេញវេលាគ្រានេះញោមជាម្ចាស់ផ្ដើមទានប្រធានម្ចាស់ផ្ដើមបុណ្យមានចំនួនច្រើនទាំងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកនិងប្រទេសផ្សេងៗនៅប្រទេសខ្មែរមានញោមនៅទីក្រុងភ្នំពេញនៅឯខេត្តសៀមរាបនៅឯខាងកំពង់ហ្លួងអរិយស័ក្តិព្រែកឯងហើយនៅផ្សារសាមគ្គីហើយនឹងញោមនៅខាងនោះខាងចောင်းចៅបកបោលហើយនឹងក៏បានអញ្ជើញមកចូលរួមក្នុងទីនេះដែរព្រោះកាលទៅប្រទេសឥណ្ឌានឹងយូរហើយឥឡូវបែកគ្នាមិនដែលបានជួបឥឡូវកម្មវិធីបុណ្យផ្កាបានរួមចំណែកចូលរួមក្នុងទីនេះមានលាស្មីអីណាបងហ្នឹងបែកយូរហើយណាហើយវេលាគ្រានេះដែលនឹងត្រូវសម្ដែងធម៌ទេសនាធម្មកថា2អង្គខ្ញុំកណាអាត្មាភិបដើរតួនាទីជាមហាថែប្រគុណជាម្ចាស់ព្រះអង្គគង់ប្រុសតើតួនាទីជាព្រះអនុថែសម្រាប់អធិប្បាយបកស្រាយរាល់កម្មវិធីដែលជាប់ទាក់ទងក្នុងវេលាគ្រានេះហើយបុណ្យផ្កានេះមានប្រវត្តិនឹងឯងរៀងកំសត់បន្តិចញោមដល់ប្រវត្តិបុណ្យផ្កានឹងកើតដោយសទ្ធាទឹកចិត្តជ្រះថ្លាដំបូងគឺញោមឧបាសិកាយ៉ែមកំវណ្ណនិងញោមប្រុសស្វាមីរបស់គាត់ចុងថៅវរិទ្ធរួមទាំងញោមចុងសន្តរីញោមចុងវណ្ណរឿនព្រមទាំងក្រុមគ្រួសារច្រើនទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសមានញោមលីងកំអេដែលនៅឯខេត្តសៀមរាបនិងជាមេប្រមោនៅពីខាងនោះមកដែរហើយនិងញោមរំក៏ញោមថប់រំក៏នៅឯខាងប្រដាក់ហើយលាគ្រានេះហើយញោមញាតអាត្មារាល់រៀងរំភើបចិត្តព្រោះកម្មវិធីច្រើនលើច្រើនសារហ្នឹងមិនសូវមានមនុស្សច្រើនអញ្ចឹងទេញោមបើពីមុនឡើងវាណាហើយចេះតែរៀបចំ2-3ថ្ងៃហ្នឹងជាមួយលោកលោកអញ្ចឹងក៏ប៉ុណ្្នឹងដល់មានមនុស្សអង្គុយពេញអស់ហើយនៅពួកគាត់ធំម្លឹងម្លឹង
จะต่อไปตอนกรรมวิธีนั่งเมามือตะกอดได้ตุ้ยตุ้ยนะกอดนั่งมันลึกจางนั่งก็โยมโยมจึงมาจางเวทีจิตกอดนั่งตุ้ยตะเวงจิตเอียนไปเราหดโยมในเลขาไกลพลังเลยทำการตัดนอนเราบอกปองอาจารย์วันบอกแต่ประจำในขนมกอดสลาคนในไอ้บ้านตัดนอนจางเบียจางคลีเลยโจกาสบายถอดดิสนาไอ้เบอร์ยูมเงียบปุตบอระสักจีบเส้นยูมไอ้จุดดำยูมจุ่มเตี้ยวได้ในขากรายน้องบาสันจีบเป็นกิจการระบุไอ้เต้ยูมสลับสลบมนได้ยูมก็สลับสลบปัดดาสตัดทอปัดดาทอจับชายละโม่ดาวเบี้ยตีละโม่อัดขาดเปลือกนะนั่นแหละบาร์เบยูมอันระบุไอ้เต้มันปัญญาเต้เขาเรียนกงยอปีนะโยมก็มุยมุยบัวบัวโยมในทางขนมเลยนะทางบัวบัวอ๋อไอ้เนี่ยนะนั่งอะไรต่อเมาจุจุมุยตุลมกลุกติสนาเนี่ยบอกตัวไว้เพื่อสั่งกับการต้องบัวเตี้ยแล้วประดำจงเพื่อพอมือเสร็จแล้วนะนั่นไงไอ้การติสนาเย็บประวัติบนกาหนังตัดโยมบางทีกองซ้อมเจ็ดตะปูในคางสระอัตมาเนาะมันตายมีนานาตะตอเลยก็อัดตายซะบอกโดยจีนยงบาสิกาตังกึมโกยยงปกหลังเฮงในนั้นทรวจยืนตายตายบอกตายหยุดหยอบตายขาดนองปัณกรันธาตายยืนรูปกรรมวิธีมาเพล็ดมาวิ่งปัณอัดตายนอนตะตอลาสลากระตามันตัวเลยไอ้จำในยงได้อุปถัมภ์ตัวช่วยก่อสร้างตั้งปีตะปูมาวนั้นก็กวาดมันปานเตยตัวได้กวาดมือตามหาปปอนกันน้องกีปลาไอ้สเก็ตไอ้นี่น้องสเก็ตสกายไอ้น้องตัดรูปเพียงตัวปะหันจบปะหันล้างยมยายกุมวันกวาดเคยตัวดูจีกุมซับไปกวาดเจ้าสู่ปปอนจบปปอนไล่ตัวกวาดเตะจบขณียังเตยนั้นเบยยืนใจตามท้ออุปนิสัยเด็ดตีนเมาเนาะนั่นไอ้ทรวงปะหันจีจีดมนไอ้ทรวงในมาดมน้องบ้านจีดักนอนปุ่นบอระสักนั่นตัวช่วยกันไล่น้องเตี้ยไอ้จักจักได้ในภูมิตะเลกลายน้องกรันตะลือทานช่วยก่อสร้างสลาตะบุกโตไม่อยู่ไงสลายจังนี่โยมบ่อาจารย์นายได้กวนจืดเมาโยมเรือในนั้นกวนนั้นบ่จักประจิจารปีมดมาไอ้ปัญหามันดังท่าหนึ่งโรคปัจจัยก่อสร้างอะไหมบ่ก่อสร้างประมูลกรรมวิธีบนมาดองมาดองมันเนี่ยมาป้อนเนี่ยตีป้อนประมูลวันละพันตะไคร้จะขาดมึงออกกรอนผมบ่ได้เจ็ดกรอนฟื้นมาดองมาดองนักกรอนแต่ดูจีกาจุบปุดจุบจุบปุดบ่อระสาเตะปันปันดอยซาจุมพอแต่งยุ่งนั่งไกลกลายหนึ่งขนมปฏิณีหนึ่งขนมปิงคลาในสิริมเรียมคลานั้นรวมคณีตั้งบานก่อสร้างสลาบ่อสลาบดังมวยเฮาอีต่อเฮาอีเฮาอีเบลตักลายมอนั้นบ่อหลุดโลกวิไปบ่อวายาได้สลานั้นวิจิตรลบไปตือบ่อลบไปตือนั้นก็จมเรียบปราบโยมได้จุยปะตอปะตอเมียนโยมจงวันเรื่องมาซ้อนจงสันตรีโยมในกุมบอลในนั้นบ่อมากรงครัวซาบองโอนกว่านั้นก็วิเพียซาคณีตือบ่อจังเทศกฤทาก่อสร้างลบบองนั้นตัวใบบอลลุยร้อยซาโลมือตั้งจือเกย์คลาตั้งบ่อนั้นก็สมรายทักก่อสร้างลบบองนั้นแต่ตอนหลังยูมยังกุมบอลนั่นก็กวาดเจตตาอ่ะเลยก่อสร้างสนับพระองค์จับมือกันนารีจมวยบองพระองค์เลยนั่นเจตตาจือกีคลาดและซองปัดดอกกีคลาดอย่างเต็มก็จับปัดดอกก่อสร้างระหูระบองนั่นปานเฮายูมปานเอาทางกันนักกรรมการจานเลยน้องเกิดกูตูตรวจมือตังอ้อนั่นเต็มวิอ้อเชียงผมเปิลปอนดอลลาร์ตอนออกเชียงผมเปิลปอนนั้นวินัยจะแปลกเกี่ยวจะแปลกเกี่ยวเชียงบุญปอนแบบโบกาลมนั้นตอนให้บ้านข้างยูมจงวันเรือนยูมจงสนตรียูมในสวรรค์มาซ้อนมาต้องครัวซาก่อนในแหล่งข้างชิคาโกนั้นก็ประชุมคณีนั้นไอ้คือพิธีมุ้ยประมูลปัจจัยบ้านบุญปอนในตาโยมนั่นไงบ้านมาทำไมบ้านจะตู้ให้ปัจจัยนั่งบ่บานตะซองปะดอกกี้รู้บานรู้จะคลายละบองนั่งให้แล้วในวิ่งจากซาจุ่มวิ่งสลาบอนนั่งให้นั่งเพื่อจะได้รู้มุ้ยการได้ยุ่มจึงตื่นตัวนั้นยุ่มกว่าจะจับอารมณ์บานสิกายังกุมบอลนั้น
kiếm đau đã sạch thoát đôi dân đau sạch thoát đâu chẳng tặng bà cô môi lăng lưu rồi chẳng tới kì thương đôi chị tôm tình chẳng tới kì tặng thiệt mà đại bộ kế nồng năng và đọc bị tặng lại mau chàng mách cầu bị ọt lịch đại đòi xa dụng tạo cục bụng lăng cho đòn lứa nó và hình dụng bà xa mà nó kì tặng bụng đầy tạm bất thiệt nó kì tạo diêm bụng đầy kì năng và đòn quạt khương chẳng tới ảnh nắp cầu bị thiệt xa chú môi ạ thma thang thư giảng mách đã bày ở bán chạy đầy ruộng muối đặc thiết cho đồn chị ta nghĩa ta phải đa kế nơi phun tờ lê cài nông thịa cho thịa là ơn chân tới vừa mưu lùi thì đôi chị viên tờ mù rùa chứ nè là người ta chân tới có cái thịa xa cho nông cho môi thma cho môi nâng bom và ôn mà đại mì gọt nâng là lấy thương bọn ca môi cho và đã bày có sáng chạy đầy ruộng nâng và bàn bảo mán nâng chăm tỏ tới sống kinh tiết và là người chẳng có sống rãi khá nâng thuê bọn ca nâng nghe nhộm hãy thuê bọn ca nâng về miền bịp này hãy về liền màu nâng nơi phung tờ lê cái đôi nhôm bà sĩ ca tăng dùng câu gì nâng quản chơi tư nâng hỏi tập về liền ta tới chọp và chọp là ơ bởi chạc chạc cầm lăng lùm mốt tôi bảo thích như lời nâng là chẳng về ngày sớm chúng ta chọn mà về liền dân chạc chạc ta mất khi chả nơi sọ ạt mà nóng sơn nghiên sắp bay chương bè ấy một tháp bàn sắp bay chương toát môi nó chạc chạc nó ngạc đạch bà màn và nó chọn sai bè to là bàn cao tiến á ở đôi khmây khuấy mồm mốc của bọn cháu tìm thamây vậy ná là chẳng có sống ra thà nâng chạc xa chung vinh sẽ là chả nâng sẽ là cho tiến á bắt là mình tăng thà chậm nay bà màn có mình toàn tăng đài nhộ đó chẳng là lấy nó bà rút cầm bị thí khơi nhu nhiệt ai cho đau nhu chùm tiêu nâng nhu nhiệt bột bò ra sạc đằng ơ bà này chưa cho ruộng sạc sạm nâng ạc mà kết tha bà hai chìa bàn kre hai bà chạc sạp chung vinh sạ la chăn nâng ruột ơ nâng bà rút cầm bị thí nâng phương to sáng chạy đấy bà to tiết bà nà sạ ai ní bà rút sạ ai nâng phương tầm ná tư tư lê krai nâng tư bà chốc bà thông sạ la nâng vị thí krong vỉ lý xong tắt xong đấy đạp bấy co sáng chạy đầy ruộm bà nâng nâng to là chạc xa và hào y sân á nhốm và chạc xa chung vinh xa la nâng hãy bán co sáng chạy đầy và tỏ tiền nâng ấy lớp bàn nhôm mà krong đầy miên sạch thiê chạy thla bàn châu ruộm xa mà kì khía thầy co sáng với sọc thma nâng thma sạch bài chật dạng chân ấy thay mạnh nâng một thơ khlang phê nâng yên sọc tắt nền tí tên á và là ngày hậu tập này vì ngày thoáng nó sâu thoáng càng kế vì chế tập đọc có đủ đủ là thuộc cả vì muốn ai tầm biên cam vì thi chẳng nhung sợi ạ thma nó quát mà châu rùm đài và đọc bí đọc hai ọt khơi có ọt chế vì chế tập ủ đang có ọt nước có ọt còn nên mình ấy tới nhôm để ta xong kha vì ở tiền toán nữa là người sẽ lạnh bản ná tục bản năng bởi sân chỉ ở sẽ lạnh ở tục và ở chút của vì ở nhiệt bỏ tài đó cho thoa nâng bọt đại dân tới vì tục bàn một lệ tới vì tư tiết một chân tư và bên khác thì ta ca đầy lương rai khác đầy vì ở toàn ca lái dương kết thạ sưu lê và ta đọc về rương năng cao mau kiếm bằng đăng dương đăng thạc việc bệnh bà vì bà vừa chặt rồi bỏ dương ta tu bây giang na cả đói có bỏ ông trung áo chi diêm tam thò để bỏ ông bàn trạc đăng lại một ní ấy sẽ cái đây đang bằng này à lấy chia bằng to từ tiền ní nhóm cả nạc mà phiếp nâng lương nơi xâm nô khlạc khlạc đăng đăng xuống từ bà con mạch cha nụ thai đại nhôm nhiệt đang khnông nâng cài vật tế bàn ruộng cò sang để khnông tì đi miền bảy này à lấy lập bom mà này chặt xa một này hay nâng cò sang chặt đầy hay tập bom nít nhôm cả ná chọn đắng âm phí cá cò sang lập bom nhôm nhiệt bột bò là sắt để cho ruộng đang bay cò sang lập bom cà pìa đầy phong nâng chia lùng o đầm bây cầm ao y kê khách lệch khách ca châu rồi dô đầy dô thli chẳng á ta nữ khnông thoa đại bệnh chân là srei pra ông thay xâm tay một nút ca co sang rập bong đầm bây tục đầy đầy ca pia đầy cầm ao y kê khách châu đầy rưu có ca pia trọng xâm bạch rập bong
dương đại miên cầm ao kì lui kì phan ca pia cô cầm bay cầm ao bị trôn mô cầm phai nơi rồi bò nong sờ la nâng cái đấy á ta kha không co sang là bò nâng vì miên phải giao tan bon tan có so giang na khla đáy sô mà ập của con mà cha nụ thai ạ thị bài bò sài là môn xong cù đàm bây ao nhôm vật nhiên phút bò ra sắc nâng phật con mà cha bàn chô khla phòng mưu sô mà ập tình đi Tassa, a get vet thou, where hat thou, Sama, Samputessa. Netmo Tassa, a get vet thou, where hat thou, Sama, Samputessa. Netmo Tassa, a get vet thou, where hat thou, Sama, Samputessa. To Prepampum, Yum, Pupuna, so Namasika, Jumpu, Pijumbai, Naipatai Serna, Poku, Preputaratana Boy, Prethamaratana Boy, Nang Presankaratana Boy, Najaratana Domadam, so Twipumkum, Jumpu, sometimes Premaha, Sumetia, Tapaday, sometimes Pasan, Tanyo, and Nai Brejinaja Kampuchea, so Phải bằng cung chung phua, Phải mạng ý cao xong khâm xôn, Phải mấy con rít thân ếp nông bình, Phải mạng Xôn thoại bằng cung chung phua, Phải thay ra nụ thay ra, Phải bỏ ông, Chùm ràng phô, Nhiệt nhôm xây lập văn, xây lập vật tay tiếng ọc, Đề miền, Phải vật tầm miền, Cho đôi chìa vật tầm miền, Nằm nằm ở cả này. Bạn ta bằng bì cả thức vật nằm mắt xe ca, Đó xong khai bà vật tu Phải bằng cung nhóm của con nà thamà phía mì tư, Đồng bà đơn trời nâng ông nhóm của con nà thamà phía miền ổng ca. Đã tu chì ả nụ thề, đâm bây nâng xlai nâng bà nhà hạ ca mà rà vật bà hạ thề, Đã nâng chào xùa, nâng bà nhà hạ ca mà để chạy tôn tên nâng bôn ca bà. Đâm bây bà mô nó thạ vị ca, Vô tàu có xa, nâng xà la, nâng Rồi bóng, bóng tiền sáng xong này chạy đầy tiền. Thân thế thế ra, bó Phật Bà Mạ Hà Thế đã chùm ra ơn môn nâng nhóm của nà bó sài nó phải nhận hạ cảm xinh xí. Cả đôi chìa chùm ra ơn của nhật nhóm bó sài tình ọt thà Cảnh lôi chùn chì ca bó rì dài nà bà thô. Nâng ác sức đầy nà bà thô còn lại nà mùi đầy bùm xóm rung. Đại bụng trăm trời, ta ta bút thơ vạch chân á, đại bà đồng minh bậc hiếp vọng bàn xung đầy màu nốt. Xong, bà thê ra nụ thê ra, bụt mình cha, bồn tiền, nhật nhôm xây lập văn xây lập tay tên ọc. Mẹ ta khăn tay ạp hay nợ tố đo, tu bà bằng cung, nhôm bà bà nà thơm áp hiếp vọng xung bà kênh bố nâng chọm bà ràn bố. Bà tọc bì tì nì tư, nhôm bà nà thơm áp hiếp nâng chlai nọ bà nhà hạ càm. Thế tổng tên nâng cảm ơn vị thị bọn cả này. Nhưng chân ngày này chị bọn cả ta cầu bổng nóng đồng bây ấy tới đồng bây bổng mô bởi chai đằng ai. Anh bởi quân bởi chá bàn xa xua tha ta cả thơ rộ bọn đồng bây cả phía nơi câu nơi sạch rư cơ tha cầm nọt nô prung đầy nâng bàn bôn bàn à nì xong giang đôi mặt đánh đại tư. Còn là chứ ca bất nạc bởi dương sắc xa hay bị chà nai bàn xì chùm rơi châu dương sắc xa tờ lơ tay tờ cao tớ thà mà nụ dương vì sở mày muốn mà ruột nơi cứ mà nụ miền thua chà ơn mà nụ ruột nơi miền tè miền ấy nó có bài cái bài khá nè chân châm sát nơi chùm mùi khá nè hộp chốc chùm mùi khá nè đôi chứ sở mày bổ rê bổ vọt đây chìa đàm. Chân mà nụ miền thô, chết chui thế nè. Mà nụ ọt sâu chết lui thế nè tì. Chân bàn chìa tiết xong bài như vậy nắng mạnh chết thơ rồi bòm tì. Đôi chìa nhiệt nhôm nâu tàm ti chân nó bọt đi chìa đám. Thơ tiết nắng ọt miền rồi bòm, ọt miền prung đầy tì. Cứ tha cơ tha. Và sân chìa mạnh thơ có đôi chìa mạnh bạc ấy. Vì mày dàng đáy con tay sọc ngay đi. Mình thà dòng mấy tế có sao là thô rồi bọn mình nuôi nóng về miền ca lẽ cho chả ơn. Chôm nay ai có sao là thô nóng miền ca càng mà ơn hai đứa chân này hai bàn chìm mà nuôi trao ca sang song tẹt sang song kê hạ thàn tì lùm nơi nắng trao tệ thô rồi bọn tay chỉ kết bật bàn nâng chân. Bà
គុណម្ចាស់សាសួរថារបងដែលកសាងនោះបានអ្នកបានផលយ៉ាងម៉េចតកតងទៅនឹងប្រពុទ្ធសាសនាតាមពិតទៅខ្ញុំបណ្ណាអាត្មាភាពมันបានលើកអីជាវារឿងក្បោះក្បាយទេតកតងទៅនឹងបុណ្យកុសលក្រាន់តែសំដែងថាធម្មតាតកណាយើងកសាងវត្តអារាមកសាងរបងអីជាដើមវាជាការបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាយើងដែលជាពុទ្ធបរិស័ទនេះមានការលះបង់នៅមច្ឆរិយៈគឺសេចក្តីកំណាញ់នឹងបូជាទៅជាសម្បត្តិរបស់សំទៅជាសម្បត្តិរបស់សាសនាដោយជាការធ្វើរបងនឹងអញ្ចឹងថាតើយើងធ្វើនឹងជាសម្បត្តិឯកជនឬក៏ជាសម្បត្តិសាធារណៈប្រកបណាស់សម្បត្តិនេះគឺជាសម្បត្តិសាធារណៈជារបស់រួមហើយដូច្នេះហើយវាបានផ្ដល់នូវផលប្រយោជន៍និងប្រយោជន៍ទៅដល់មនុស្សទូទៅច្រើនដូចជាការកសាងរបងនឹងអញ្ចឹងមានចំខ្លះគាត់អត់សូវយល់ពីតម្លៃសេចក្តីល្អទេគឺថាបើមិនធ្វើរបងទេពេលខ្លះគាត់ឆ្លោះតោះទេជាមួយនឹងវត្តអារាមគាត់ថាបានដែរញាតិញោមមែនទេឆ្លោះមែនទេខ្លាញ់ហ្នឹងមានដែរបងស្មាឃើញញាតិញោមខ្លះគាត់ឆ្លោះគ្នាជាមួយប្រសងអីជាដើមនៅពេលណាដែលគាត់ហ្នឹងគាត់ថាដៃរបស់គាត់បាត់ជាមួយវត្តហ្នឹងដល់អញ្ចឹងឆ្លោះតោះទេជាមួយប្រសងវាមានតែចម្រើនទៅនៅអកុសលធម៌នៅក្នុងចិត្តទៅវិញឯងប៉ុន្តែថ្ងៃនេះញាតិញោមតែជាអ្នកមានទឹកចិត្តមនោសញ្ចេតនាក្នុងកិច្ចការងារជាបុណ្យកុសលញាតិញោមបានធ្វើនៅរបងណែប៉ុន្តែមិនថាធ្វើរបងហ្នឹងទៅអាចការពារអីឬមិនអាចការពារអីថាវាមកឲ្យសាក់អីចូលបានទេសំខាន់គឺថានៅពេលណាដែលយើងកសាងរបងគឺថាយើងត្រូវតែចេះថែរក្សាជាសម្បត្តិរួមយើងមិនគួរឲ្យសัตว์ជ្រូកសัตว์គោសัตว์ក្បីនឹងវាចូលនោមចូលអីឬក៏ថាមិនគួរណាបំផ្លាញរបស់ដែលជារបស់សាធារណៈនឹងទេអញ្ចឹងបានជាថ្ងៃនេះញាតិញោមព្រមទាំងប្រគុណម្ចាស់ដែលត្រូវជាមហាទេបានកសាងនៅរបបណាដើម្បីជាប្រយោជន៍ជាតិមួយដែរហើយបានប្រកបកម្មវិធីបុណ្យការនេះគឺជាការបញ្ជាក់ថាញាតិញោមចង់កសាងមិត្តភាពជាមួយគ្នាទៅវិញទៅមកធ្វើបុណ្យជាមួយគ្នាអនាគតជាតិកើតទៅក៏ស្គាល់គ្នាបានច្រើនដែរប្រសិនបើយើងក៏ធ្វើបុណ្យតែម្នាក់ឯងកើតនៅក្នុងអតីតកើតនៅក្នុងអនាគតជាតិមានន័យថាយើងជាមនុស្សមានទ្រព្យសម្បត្តិស្ដុកស្ដង់ពលផលមែនប៉ុន្តែយើងជាមនុស្សដែលខ្វះញាតិហើយតែខ្វះញាតិហើយគឺថានៅពេលណាដែលយើងជួបការលំបាកជួបសេចក្តីទុក្ខអីជាដើមយើងអាចរស់សេចក្តីសុខឬក៏ថារស់នៅណាមួយដែលថាជាមនុស្សដែលយើងដែលអាចធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងមាននៅសេចក្តីសុខឬក៏សេចក្តីចម្រើនបានទេកន្លែងហ្នឹងហ៎ជាការកសាងរបងនេះគឺតបប្រយោជន៍ទៅប៉ុណ្ណេះឯងថាខុសគងប៉ុណ្ណាសូមប្រគល់ម្ចាស់ជាមហាទេសូមបំពេញបន្ថែមសូមអនុមោទនាអាសាធុបើអត់របងទេរបស់មិនសូវជាទុកដាក់បានទេណាញោមជាពិសេសផ្ទះញោមតមកបើតអត់របងទេហើយមានរបងហើយគេមានអាដៃបលាហ្នឹងដាក់ទៀតអានឹងដាក់ដើម្បីអីនោះការពារអ្នកខូចបងមិនការពារអ្នកល្អល្វឹកដូចញោមចេះទេការពារអ្នកខូចហើយបងហ្នឹងមកផ្នែកយើងការពារអារឿងដីយើងនៅផងដែរមិនហ្នឹងការពារអ្នកខូចលួចអង្កលតែមិនព្រមធ្វើហ្នឹងនៅស្ងៀមគេលួចចូលមកឥឡូវទំនាស់តោះដោយសារតែរឿងហ្នឹងបានអញ្ចឹងយើងធ្វើលបងហ្នឹងមកផ្នែកការពារកុំឲ្យគេយកដីហ្នឹងផងដែរហើយមកផ្នែកទៀតការពារទ្រព្យសម្បត្តិរបស់យើងដែលមានហើយការកសាងដូចផ្ទះសំតែងអីអាហ្នឹងជារបស់ឯកជនប៉ុន្តែដូចជារបស់សាលានេះអាហ្នឹងរបស់រួមអ្នកដែលអាចកសាងទៅបានតរណោះឯងក្នុងទឹកចិត្តហ្នឹងទៅទលំទលាយណាយោបើសិនជាទឹកចិត្តជាអៀនជាអល់ទេ
ខ្ញុំសូមជម្រាបសួរដល់ព្រះមហាសំដេចព្រះមហាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គថាខ្ញុំសូមជម្រាបសួរដល់ព្រះមហាសំដេចព្រះមហាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គថាខ្ញុំសូមជម្រាបសួរដល់ព្រះមហាសំដេចព្រះមហាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គថាខ្ញុំសូមជម្រាបសួរដល់ព្រះមហាសំដេចព្រះមហាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គថាខ្ញុំសូមជម្រាបសួរដល់ព្រះមហាសំដេចព្រះមហាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គថាខ្ញុំសូមជម្រាបសួរដល់ព្រះមហាសំដេចព្រះមហាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គថ
យអ្នកដទៃឲ្យគេបានសេចក្តីសុខផងហើយការដែលចែករំលែកហ្នឹងគឺសម្រាប់ប្រយោជន៍ខ្លួនឯងតទៅមុខទៀតក្នុងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងក៏មានប្រយោជន៍ដែរញោមមើលដោយអាជាតសត្រូវអាជាតសត្រូវហ្នឹងគាត់ចង់បានទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ពុនពិសាលន់តោះដើម្បីទៅវាយដណ្ដើមយកយកផ្លន់យកទ្រព្យទៅមកហើយពុនពិសាកំពុងតែស្ដាប់ធម៌ក៏ស្ដាប់ធម៌ព្រះហើយណែនោះព្រះតែលើកតបទៅយកប៉ុន្តែដោយសារអានិសង្ឃដែលបានកសាងរបងកាលពីអតីតជាតិមកនោះគាត់តែលើកតបទៅដើម្បីតដើមយកទ្រព្យសម្បត្តិគេនោះអាចំណាំងផ្លាពីលបងរបស់ព្រះជារងឯងព្រិចព្រិចព្រិចមកស្មានក្រុមតបរបស់អាជាតត្រត់សត្រូវនោះស្មានតែគេលើកតបវាយបោកមកវិញដឹងគម្រោងការរបស់ខ្លួនបោកត្រឡប់មកវិញរត់តត្រាតត្រាយដោយសារឯងអានិសង្ឃបុណ្យរបស់ម្ចាស់ទ្រព្យនោះគេមានអញ្ចឹងណាតាមពិតម្ចាស់ទ្រព្យមានតាំងតែណាប៉ុន្តែអានិសង្ឃបុណ្យរបស់គេនោះវាជួយការពាររបស់នោះអត់ឲ្យចោលលួចចោលប្លន់បានទេណាអានោះវាពិសេសពិសាអញ្ចឹងណាយល់នឹងបានជាយើងកសាងរបស់ដើម្បីការពាររបស់ដែលយើងមានហើយមិនឲ្យបាក់ដោយទឹកលួចចោលប្លន់ឬក៏ភ្លើងឆេះជាដើមទេអានោះក្នុងផ្លូវមួយដែលយើងមិនអាចមើលបានប៉ុន្តែបើយើងមើលបច្ចុប្បន្ននោះដូចជាចោលរួចព្រឹកយើងអាចការពារវាយតប់ឬក៏បលិះទាហានអីនឹងការពារអានោះផ្នែកស្រស់ទេប៉ុន្តែផ្លូវក្នុងមួយទៀតវាការពារមមជាងអាផ្លូវយើងមើលឃើញបច្ចុប្បន្ននោះទៀតគឺបុណ្យរបស់យើងដែលជួយការពាររារាំងយើងពីខាងក្នុងមកទោះបីយើងទៅទីណាកន្លែងណាកាត់ផ្លូវអាកាសក្តីផ្លូវតាក់ដីផ្លូវគូផ្លូវអីផ្លូវជាតិនឹងអីបំនឹងវាជួយថែថែរសាការពីរូបរាងកាយរបស់យើងនឹងឯងមិនឲ្យមានបញ្ហាទេអានោះដោយសារយើងធ្វើរបបការពីឥឡូវនោះមកផ្នែកហើយអនុថែចុះសំណៃខាងចាក់សាបទៅវិញហើយចាក់សាបនឹងបំណងរបស់ខ្ញុំកណានឹងអ្នកចាស់ចាស់អ្នកស្រុកអ្នកភូមិនោះចាក់សាបដើម្បីកុំឲ្យយាយតាដើរមកសមាទានសិលម្ដងឲ្យប្រឡាក់ជើងហើយតែប្រឡាក់ជើងហ្នឹងមិនមែនតែប្រឡាក់ជើងគាត់ទេប្រឡាក់ទាំងសាលាទៀតនោះវាប្រតិបត្តិប្របាកនឹងបោះទៅទៀតហើយចឹងបានជាត្រូវការចាក់សាបជុំវិញសាលាប៉ុណ្ណឹងតើការចាក់សាបមិនចាក់ផ្អែមហ្នឹងវាបានអានិសង្ឃយ៉ាងម៉េចដែរអនុថែសោវិសัจជនីអន្តេទរៈបពិតព្រះមហាធេរដែលចម្រើនសួរតកតមិនសំឡងញាតិយោសូត្រតនសំឡងតទៅខាងជាហើយបានអានិសង្ឃយ៉ាងម៉េចទៅញាតិញោមហើយក៏បានអានិសង្ឃច្រើនណាក៏ឲ្យទៅការទឹកចិត្តជ្រះថ្លាដូចជាថ្ងៃនេះអញ្ចឹងជើញមកច្រើនណាក៏ងាំទោះបីជាអត់នឿយទោះបីជាឃ្លានក៏ដោយប៉ុន្តែអាទឹកចិត្តដែលសប្បាយចិត្តទឹកចិត្តដែលមានបំណងចង់ធ្វើដោយខ្លួនឯងហ្នឹងអាហ្នឹងហើយដែលថាជាបុណ្យកុសលពិតប្រកបមែននឹងអារឿងលុយកាក់អារឿងទ្រព្យសម្បត្តិអីដែលថាតែជារឿងកច្រើនជារឿងមួយផ្សេងទេប៉ុន្តែអារឿងដែលថាបានបុណ្យច្រើនឬមិនច្រើននោះគឺថាវាតួតែទឹកចិត្តនោះជាញាណសម្បយុទ្ធដែលយើងខំចេញមកដោយខ្លួនឯងគណៈតកតងទៅនឹងការធ្វើរបបតកតងទៅនឹងការចាក់សាបនេះវាបានផ្ដល់ផលប្រយោជន៍ច្រើនតកតងទៅនឹងការទៅធ្វើបុណ្យធ្វើទានរបស់ញាតិញោមដែលតកតងទៅនឹងអីកន្លែងនោះដូចជាថាពេលណាដែលភ្លៀងអាត្មាមិនចាំបាច់និយាយតកតងនឹងសម័យព្រះហើយប៉ុន្តែនិយាយតកតងទៅនឹងសម័យបច្ចុប្បន្នយើងថាផលជាក់ស្ដែងចុះថានៅពេលណាដែលសាលារបងធ្វើហើយវាស្រួលត្រង់ថានៅពេលដែលញាតិញោមធ្វើដំណើរទៅហ្នឹងវាមិនចាំបាច់អីប្រឡាក់ពួរប្រឡាក់ខោអាវទេពីព្រោះខែវស្សាជាដើមញាតិញោមទៅតាមជនបទហ្នឹងតើកាលណាផ្លូវដើរហ្នឹងអត់ស្រួលទេអារឿងទៅវត្តហ្នឹងក៏វាដូចជាមិនសូវស្រឡះដែរបងមិនសូវស្រឡះដែរ
ta ta vòn nó cứ thay ấy bàn bốn nó còn nào đọc bê ta bà lạc phu ta bà lạc ấy ao khao nó đứng chìm nhà rong tay màu vòn nó đứng chìm bà bà ta vòn đứng chìm bà bà vậy đó anh nắng nó bê nè để kinh chắn với tôi ơi có sao để ca làm nó chất bà con nó cứ ca tôi bị lệch chồng đầy ấy nhật nhau chăm tục cho thà bốc con nè đại thôi ông bơ là ồ đôi chỉ cả co xa nữ tí xì nà xà nà miền cà chạm xàm tí à thơ má này gì tụ tê hoa đôi chỉ rương rồi bọc miền khẹt miền núp nhiệt nhông lọc xòa thời miền khẹt miền núp chia một con mà nè để miền tức chất chết qua để luôn ấy nâng non sầm lánh rồi bọc con tẹp xàm sầm nè nâng lớn lâu chạm xàm đặt bay ở miền thiên nghe xuống đòn nhẹ thơ đầm nà nè anh nhận nhau clop thôi thôi nhận nhau ná để quạt thơ thơ quạt thơ sở la thơ đồ bom và cái son mà được coi chi sầm bát xa thế là nà thế miền tràn nè đôi chuyện ngày đi nhận nhau ban thơ bị giàu tràn nè bố thơ bị giàu tràn nè à đường ca chặt sạp bị vô lõ chặt sạp ở mua tỏ mau và tham men smart tập tiếp men caro men này bắt tiếp là rất là sạch thèm tiền dương trong ban ti sinh na sầm na nó ngạn na có thể chia dương trong ban cả lại sạch mày đấy nhân nhớ trong ban cả lại sạch na dương còn trong ca nó cả lại đeo cây cro lục ban tu độ con còn sót ăn liền đi chẳng persona bởi dương trong ao còn na dương ca nó không có thể chia rồi còn ca nó không ngạn na có thể chia tay chỉ chia một đó miền tây sầm bay miền tây sơn na sơn nặng đó lỏ lỏ châu dương nắng co sang nơi sơn na sơn nặng nắng quay đỏ son nơi có đầm bay chia bờ dọc chia xa thì là nè núi an thì son nâng bờ cát đỏ dương đôi chân nắng thì dễ ôm bà só đại bàn co sang co sơn lá quay đỏ bờ cát sơn na nó về núi bốn bờ son núi rồng mây bờ cát đỏ cát nó nóng chia múc đôi bờ xa từng lái không chạm con nằm nằm thàn tàu và tầm nít chi a này xong đại ca chơi nhầm phi cá co sang nó sẽ nào sẵn á đâu chỉ cả chạm sạp đi ai cả nà xông thì một chiều xa thu mày tới nhóm chiều tế chiều bên á đó là ngày bởi chiều hãy luôn môn chọc ấy bởi chiều hãy năng chạm sao năng bị xe nhôm cà phê thòm mặt đá mình nuốt dưỡng là nát có trong xa tên thay nhôm để tận nuốt nên lưu khe nó có trong xa vậy nữa ấy ca chạm sao nó dùng thôi ao bàn than chung với nó bị xa cả na dùng thôi ao kê xa à dùng bàn là thò mà xa đó nhôm bắt đầu sân chỉ dương mình xây chỉ chạm ở đó nữa na bật lại ấy bật lại nó dùng chạm tổng một tiệt dương đấy nhôm năng à sờ la ru mày na còn lấy sờ la bông quan à ra mày na công tử không bao lứa tụi ở kia xây đó à nó tụi ở kia xây bàn kia bông kia đọc xây nhớ đó dương ở khó là nó dương ở bàn bông này nhôm score một bút đó nó cà mày chia sùng đi thẹt đọc bông nó bỏ miên một bút ca sập bạn nó thì khổ song ca đây lúc nơi chia một bút thì sát nó sùng đi thẹt đọc bông nó và ông riêng tới vì miền bờ lai mùi đó và sân chia mình chặt đây nâng lúc tiếp và ông riêng tới lo là bờ lai đó nâng bờ lạc bờ hoa luôn bờ lạc bờ ông này nâng này đoàn chấm quạt do đây nâng từ lúc à bờ lai nâng là đầm bay luôn đau mất mình cũng ơi bờ lạc trường đó là lúc tới vì lúc mình toàn nó lúc đau màu hơi nó lù bờ ông riêng màu nó thì khổ xong nó lù thì một màu ấy đầm đầm thưa dòng mấy luôn bật nơi ngầm học nó sống chất ôi bà lạc luôn ai chó ôi từ lúc đa tới cùng ôi bà lạc trường luôn nè à đi xong thân áp đau bà nắng nha nhộn hay lúc mến tạch tui nó rõ con ông bởi sân chiên lúc rồi mai lấy chọn cặp bài tôi ở đây làm cần cài chứ nè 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 bà nâng bà xong rồi mai nó lúc chì bè là hóng ta bà nâng chọn cặp rút cách tí bàn xong rạch bồn nè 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 à đi xong này ca ni bởi chia trở tay đứa có chia tổ nọt xong ra bởi lúc chọn tập bằng nắng khơi bằng bút bàn trả đi nhộn bởi bút chia có ta xử mê thẹt tập bóng nắng à nàng cũng tới được bàn trả chia bằng bút này nàng à nàng à đi xong này ca riêng cho mà cả lây là ó xong ra bởi lúc chia tầy môi tiết bỏ rộng mà nè
nơi nông xa nó kìm như là có hộp mùi ấy mà lúc ta cho ta lan ta cho ta lan cứ chỉ còn chết tư sao nhiều à có hộp ta sẽ chất chuan hộp nó cho lan mà nó ấp miên là na môi miên cổng đất thang và sân chỉ do đông ấy môi mau đã cả lấy cả lúc nâng tới miên ta cho chlo tức là ấp và lạc trường mà nó đôi chỉ bị ấp miên cổng đất cực đó đó chắc bó lo mà nét cực thang thì và sân chỉ do đông mò rồi có đông ấy mùi rừng vô mặt đạn rồi lục nâng tới mà lúc ta mới cho ạc đông nâng tốt cả lo cái việc hoạt thọc nâng à đó chứ vì ớt hổ ạc đông mò viêm bán bà nà có bà chứ ông cù mặt mùi đó vô mà đó đạn bọc ạc lên cầu hụt nâng bộ mà lúc ta cho ta lấy cho ạc bà chứ ông cù nâng hãy lô cái việc hoạt ớt bà lạc chư nè từ màu chân tới cho ạc chứ ông cầu bà cù nâng hãy cầu lòng hoạt tử ấy bộ đó nâng khứ chạc là anh chạc nực khứ như vậy bộ nơi ta nâng xó rồi khứ chê rồi anh khứ anh vô bộng bàn ấy chẳng đó chạc là chẳng nó dùng khoảng là có ba cu mua vô tình tạo chỉ cho anh lại nâng anh là xong tập bằng nâng xóa bì bộ đó nè lụ đầu lần xa nâng tới tình ca chìa rút là tiêu và tàn thì chi tiêu và tàn nơi tam tàn chứ bắt đầu nên là rí cho rõ tức mùi nâng chi tên nào tên ấy bán bộ nâng à đời xa anh thì xong tạ có ba cô ấy kì cho anh tên nâng xong nâng ba chỉ rí cho rõ tức nâng ấy chi cho chi lan tên nào tên ấy ở bộ bà ấy nâng à ấy cho chồng này nhu với nhà lấy ngày nâng mạnh đã nhu mới bộ châu bà cháy nó châu bà cháy chạc xa phong à ấy ngày khang co sang chợ đầy tiết và mạnh tay à rước bạch chay cho ban bông trao nữa có tay để nắng mình sống khang lưỡi ấy to là đặt ti mơn đó bàn ban bông chớn ấy to là đặt bay mơn đó bàn ban bông chớn ấy khi nhau này ấy đặt tập ti mơn này khi nhau bay mơn ban bông chớn chuyện này mình chăm tới nhiều mà nắng dùng vua hà rước bạch chay tay chớn nó bia mặt này thấy bắt đầu dùng vua hà tập chặt thằng khăn ông bỏ ta dương chế đạt la bông nâng to cầm rạp nà bỏ dương chế đạt la nâng khlang à nâng bàn khlang đấy bắt đầu bởi chân chế đạt la lầm môn tí à nâng có bàn lầm môn bắt đầu bởi chế đạt la tầm mốc đặt bầy mơn cái đó còn cái chanh cái bì bòn đấy nó nhổ nè nè à nâng bởi chân đây à nâng dương thầy hoa tập chật để chân ta chỉ miên vô khlác con ọt toàn vô bông nâng có chê tầm mà xù lù bỏ ông hãy cần át phư bông chắc bàn bà man đấy bỏ ông đúng người ta ao lu bò hàm mấy con đực nông chặt để nấu nấu pan bò mán để xong bây giờ nhung khuôn ấy ọt đăng bỏ cái thảm áo mình đăng đó là người chắc bán chưa bỏ áo xong tay nhầm pi chế tân an tầng bay ao nhung quạt tầng ọt nia bốc bị chế tân an chế đẹp làm môn tiền ao ấy môn chế đẹp chế tân an còn bông là phư đó nè tay chặt nó chế đẹp là để ọt ấy đó là áp ra áp chế tân an đọc pi chóc bông hơi tay chặt nó sẽ khỏi để ọt đó thấm ấy mà châu ruộng cái mơ tới vì cái tóc tay xa cùng ruộng máu thạp châu ta tí mơ nế đó là mơ tới cái tóc tay chờ đến tạp bầy mơ đó là bê lọc từ mấy xa đài thôi bởi chân châu ta phải tí mơ tới sau mà mơ còn thăm cà phê đấy châu khó bạc đấy vậy nè nó xa đài thôi á nhộn bởi nó xa đài chân bọn nó ngầm mày tới bìm sọt từ mình ấy nè chân công xa đài vừa thăm xâm rai bà mát đắp tập bằng năng tư vừa thăm chứ đẹp là khá nế thay một tiết có thay mà dùng lưu bọt bạc càng nè à nó bông lưu nhuồn tì à nó kì ôi vô hành chân và dương chế đẹp thoa không cả nát tầm bay nắng à nó bàn bông lây khuôn ai tam nâng à nè à lấy chạc xa nắng bình năng cho hả lục thay vì chẳng ngò thấy kì ta tình chạc xa vì ở đây chạc bay chạc bay mới thế đó nhớ không đăng ngàn cá thì mình là chạc bay chạc bay nắng à lấy lưu thay trong cao một tiết à lộc bọc bị xe khang trên kế à lục thể cứ co sang chạy đầy thò mặt đá chạy đầy thiệt trái nhiệt nhố co sang cả lộc bọc toàn luôn này rồi thà mặt đai luôn ai slap rứa cỏ bốc slap chạy đâu chạy ta dây ta luôn ai slap chứ quạt co sang chạy đầy mùi bớt đặc thiệt tập nia con đồng tề của quạt đặt đặt ao nhà đầu tây ao nhà đầu tây đại vậy nhà khác vô tha đặt đặt nhà đầu tây ba đấy đặt đặt luôn chị đây tôi từ mua giống màu nâu mạnh cao vì chị yên là chị yên đang chụp cái đàn nó còn tìm thiết đàn rồi tiếc tôi từ mua giống do chị đây do thiên từ tại tạm tiền tại tạm tiền à nó chụp cao nơi gọt cao để là hôm đầu tiên dùng khác ni màu su và má dùng nơi khác bạc và bò còn tại dùng xây đằng đằng ở đây
nhôm nơi bắt tờ bong nóng quạt gió ạ thiệt mà đài quạt nó kịch tạ chạy đầy rùm nâng á bỏ xe ạ tờ ạ tờ quạt nâng quạt mà phải vô xong câu nối câu dô ơi dô ơi mà huynh kìa nâu nơi cái thà bỏ kì ơ ơi nè chị yê đó bỏ ba ăn nơi cao tê nè ơi quạt nó mà dô ạ riêng nó mà xù ạ mà ý miền khám màu hình chạy đá nữa nè ngây ê quạt là chạy đầy nó chạy kìa nơi nó cầm nanh nhà cả lầy chân ta hỡi nơi thì không mau chết nơi chạp tiền nữa phong chạy kìa nơi đó ớt đây thì cái nơi mà lúc đấy cái công không co sang chạy đầy đạo ban nơi xuống lấy nơi tập bắt cây kìa ở đường nơi tiệm tam bất ả nắng men chân tê nhổ mà lúc đại dương slap tới hái bà bon kháng tới tiêu hồn lục bạc đây bà bon trai chiếc là nắng tê ạ bài dùm phù mà bất là bà bon bà hát bà hai lực nếp tới cam sầm nạc dung bà rí ở dung bà rí đọc sài đọc sài chênh tí ọt miên bon bà thái kì khung tục ấy bà miên chở đâu chỉ ta dương nghiệt mất bong ôn con trai để lưu rút ni thư bon bà to chứ còn tư ao tới kì ban bon cướp rút rút tới lưu bạc đây bất là dương đặc trẻ đây nó quả là đặc chỉ thiết mối sầm rạp dương cổ rốt ấy dương cổ rốt không chất con câu nâng à ta cổ rốt thiết miết ta nâng ban cầm rắc na tài bà ta đã nâng thì cổ rốt ấy thế à thiết miên bà giàu đây phó bữa tha mà lục ru ấy đó còn mơ câu mơ chạy ngào ấy nó ấy đó là phiên slap nâng thật thiết ta hãy nâng chỉ cổ rốt ấy thế từ na từ tay nâng à nâng đó phê khuôn ai nâng câu nâng việc ốc miên thoa này không khuôn chứ à nâng ốc sốc thế dùng bóng ốc chùm ra nè ôi ổ si ấy phải chết ta lòng chồng này chè khát lên khát cao khát lên khát cao à nâng bật tù kê bật tù ai nhá nó thế là đi biên biên cho này đi biên biên cho bắt ốc kết đá rưu bóng nằm bơ này dương khuôn thứ miên ta bày đa khuôn ấy ốc nước khơi có ốc đàng đàng bắt nó chồng này nhô nhiên bốt bò ra sát ai cho tâm lúc chúng tiêu khăn ông ni quýnh còn mình men co sang chờ đây nó đắt chờ đâu chỉ ta co thế là nụ thể đắt put bo sát nơi khung từ lê cai nữa là na cả đau ở miền ca khoác khát ở miền lập tập thiệp thôi chờ đây khôn ấy do từ đã rung nơi khung từ lê cai nơi sơn la cả đà nằng ấy ca co sang chờ đây nắng bà đã rung chấn vì chờ nấy chiêng co sang ấy cái chốn rước co khát ấy bà sân chi chờ nấy giờ mấy ai bà sân chỉ khát khát chẳng nà ai chẳng đây nó nghiên nây chẳng mấy bà chỉ nhôn nhiên bột bò ra sẵn nó nòm khía cò sàng thơ ai chẳng đây bà sở rộp móc miên bà màn nì trời phần này ta xua phần này à nụ thai sở rộp thấy cái đấy bò sài rai lộ mô mà nhôn nhiên sẽ đạp bàn thóng sâu mà đặt tên đi hân tê thơ nạ bò phân bê mà hà thê đây chúng ra xua xung núi trời nhân bàn tìa mua cái thà mà dễ nhau cái thà crop chấm lái sát tâm miên sầm nô phần âm miên là crop sầm nô sát tâm miên chấm lái nè chấm bờ hà thế su tuôn tuôn sầm nô nè chấm bờ dài thằng đàm tây thà tham mật đá chạy đây đại phi chở bờ đi sát dương co sang nâng đặt âm đặt thiệt nâng miên bị giàu ấy tư ai ấy của bạn chỉ nón nè nâng trên để co sang đạn nẹt slap nâng mà slap bắt rụp liền cài ai nấu để cho ăn mà có bọc đôi cho ăn sạt như nó ai vừa sạt để chán ngọt thôi cho ăn răng đất lê nè mai ao với đình đại thơ bốn đấy cho mà nấu mấy cho thơ bốn chấm nhau đây ngò đấy lại nâng mình bị giàu thằng nè thơ thơ mấy bọn mà nấu dưới mình đang sụp hiệu vẹn tay thà là o cro chẳng bàn chia về đài mà đài ở tốt về đài nét đồng miền côn năng sạp tới cho nên tại thơ nào tí sạc ra và rục bồ chìa chân bàn chìa Phật tập bò để sát dưỡng đại chìa nẹ chư chìa sở lãnh năng cổ rục bồ chìa sạc ná cho nên tại thơ nào chạy đầy ninh miền cho nên sạc thàn cho nên bài bót tập tam ra chìa nạ bót nay bà tê mùi mùi đó chỉ bà tê khmai dương, bà tê ảnh đìa bà tê phù mía rồi làm cài như đầu nè bà tê ảnh đìa cái hào sạch đốt bà tê khmai dương hào prang hào chạy đầy như đầu có bà tê nư phù mía cái hào bà xa chân tử cái hào tờ tám phía xa là bọt kì sở rộng bọt tha cà lây nó cứ chứ cà lây cục sạc rạp bồi chìa chạy đầy ní bà nâu khăn nông bà bà sạch ná đài lúc sống này cứ miền buôn bà phê tìm mùi
lục hào tha thăm ở trên đây. Đôi chìa bật rai bây đó, đây chìa mê yên đề ca trả đăng rộp bọc rộp bốt đem rộng bây mơn buôn phoan ní, còn lục hào tha chỉ trên đây mùi đầy. Cứ tha chìa ti cổ rục sạc ra rộp bọc mà nụ, rộp bọc tê bọc nà. Vì bố vi chìa mê yên đề ca trả đăng rộp bọc bọc bọc. Chẳng bởi nhật dô na co sang nơi thăm ở trên đây cứ cổng bì bật rai bây đó ní. Họ chú mô thạc luôn ai nâng ban co sát nông bú cực bà nhà nâng đầy. Vì bố thạc thô đại bật bút dân cha bóng trung trạc đăng sầm đầy máu cứ mần nghe thi. Mần nghe miên nông nông lâu tì. Đối chứ này, bà sân bởi nhật nhông miên sầm mát tập hiếp cứ tinh bật rai bây đó. Chiêu bật rai bây đó đạc nông nông ả ra mẹ nà này mùi tứ. Đầm bây ở miên hiếp miên sửa đó sạc mà nạc bìm đầy trên nhạc bố sắc xa nâng không bỏ lại bà tứ. Vì chỉ cả các bà giáo tại đó và xong tiết. Nâng chỉ cả các bà nhà đó dường tiết và sân bà dường sắc xa. Nấy cứ chỉ thông là chạy đầy. Trong nay ai bì bì lục hào khá chế thiên tộc chạy đầy. Thiên tộc chạy đầy nếu mình đã thay chỉ chạy đầy chỉ còn lại cổ rục sạc ra. Đại lúc kì khó sáng đầm bây đạc nớ áp thể thiền. Nè, được chìa bà mạ thê xa xuống ngày nâng chắc tham. Hãy tới bà chìa khó sáng nớ nớ thiên tử chạy tây nè. Vì miên bà giáo dây kì khoảng. Thiên tử chạy tây nế cư chìa chạy tây mùi đại lúc khó sáng đầm bây đạc nớ chạm nâng ai. Bà xùm ra bà xùm ra xăm phút chìa mạ chàng đầy dưỡng. Bà ôm trâu bàn kì hào thai chìa bà xà rây ra cả thiên. Cứ chế ấm rồi bóng rồi ôm. Rứ có bếp chẳng cầu kèo. Nên chìm tiền xa để yên prao thì mùi nông rồi bóng chìm chạc. Chạy tay đi tiền sao. Cứ phơ mùi thơ quy xùm rạp đặc rùa xa dương. Rứ cực thô ruông ta dặm mây. Bóng cực tao tha. Bóng xùm rạp nhiệt nhông này chờ nẹ miên và chạy chả ớt. Nhiệt nhông miên thôn thiên, miên xùm mắt tập hiếp. Ai thôi chạy tay vào phần mang cơ bản này. Đặt thêm một tay ở cục sạch nhiệt luôn ai. Còn tay xâm rạp đôi chỉ nhiệt nhôm nó tan tí cơn lọc bọt. Nâu sâu bạc thơ mà. Này dễ chết tay chân. Sâu bạc thơ mà nắm. Ất không biết sâu bạc đi côn này. Cứ thà mẹ này ất miên xâm rạp thơ mà. Vô thơ nó vây chứ có bóng hói. Tớ vây cho đào thơ nó. Đặt thiên mà có bốc chót, tao chơi năng. Năng sống năng nhạc để mình sống năng tập thiên. Năng chiến chia rương lấy thua sống bây đấy. Bố đọc bê để sống lạc tấu rồi nhé. Tấu tao chơi, thì bây gót tao chơi đặt là năng tấu. Ây vừa sân chỉ nhiệt nhau, để mình cầu chào ấy. Mình trọng sống bắn sống sống. Tấu có thua vi la chạy tay nâng ao mai ao tấu. Ây xô thật nâu cao thế. Không ao chả ra nâu cao nhu. Nâu ở mây. À lâu xô ra ta. Nè đại sạp tao lắm ạ. Côn chào thơ chai tay nó nâu đi. Mơ khơi nè. Đâu thầm mơ khơi mơ nhá. Thầm mơ đâm nè vụt mà tao chai tay. Đại tôi thầm mơ vọng. Đại tôi thầm mơ vọng. Tôi chân. Còn là tha. Chai tay đi. Cứ kì phơ đầm bay cửa rốt. Kì tâm côn. Đầm bay ấy. Đầm bay mấy chiếc ông pin cắt tình nhu ta thô. Nâng, và sân bà mình tâm bị cắt tình nhu ta thô tế. Vô tổng nào tổng ấy cứ vắt cháu đâu chứ âm sát cho ngay ơi. Về khá vô tổng đạo vọt nhu, khá ạc mên lùi thơ chạy tế vô tổng đạo vọt nhu. Cả ạc mà nó xây lộp rồi. Tổng đi nó còn lộp. Anh thiệt không máu chỉ đạo mà chua nó còn lộp rồi. Ngay không mây lộp và khá ạc nó lộp khá ạc gì. Ồ, khơi thiên ông bài tế vô tổng vắt cháu nó tức âm ơi. Ai nhìn vô mơ, ai đang thiên mai ok, ai mà mình đang thấy chào mong lúc. Vô tôi có bắt chào. Thế là năng mơ mơ. Ai đang nhìn vô cái chả ấn cứ có con ọt mình xa mặt thêm thế. Có sang chạy đây lá lên ọt. Tông chìa chôn mơ nở lá của. Mặt cao mơ nở lá thế chạy đây mùi mùi. Nhà nói là có bi bay mơ nở lá này. Nhìn chắc mơ nhìn vô. Đây chứ nè cây có mình xa mặt thêm ấy. Vì ọt miền thế. Nhìn chắc bán chìa nè. Ngày đi nhôm xây, nhiệt nhôm tầm o. Đây chỉ nè mình sẽ thiết chất ra. Có sao đó thiết cho chàng đây cứ sập rạp tạch chẳng. Đây chỉ sao thiết là nạ. Cứ mình phải giấu tạch nhôm, phải giấu tạch vô. Mày này thà, con chào kê đây chỉ nè mình cũng kì tâm cung dương nạ. Đây chỉ mà chạc tiền năng. Mày này nhôm,
ไม่ตัวគេអត់មានសមត្ថភាពកសាងចិត្តដៃឲ្យម្ដាយគេប៉ុន្តែគេដាស់គុណយើងដែលយើងកសាងចិត្តដៃឲ្យម្ដាយគេដាក់ឆ្អឹងសម្រាប់គេធ្វើបុណ្យមកជួយមកកាលទៅគេដាស់គុណយើងដែរគេជួយបុណ្យជួយកសលដែរមិនថាគេមិនដាស់គុណទេណាព្រោះគេបានចែកដៃដាក់ឆ្អឹងម្ដាយគេណោះហើយញាតិញោមអាត្មាស្គាល់លើនិគុណថាកសាងចិត្តដៃច្រើនដាក់ខ្មោចតិចខ្មោចធ្វើគ្នាទៅតាមចុះគ្នាយកបាយខ្មោចមកបាត់ហើយដាក់ទៅឆ្អឹងតាមិនស្មោចទេវាញាត់គ្នាញាត់អត់ម៉េចបើយើងមើលមិនឃើញមកណាបងមនុស្សយើងអាហ្នឹងអត់សមជាទៀតហើយពួកខ្មោចទៅជាទៀតអត់ម៉េចខ្មោចទៅវាគ្មានរូបទេណាគ្មានរូបបានវាជាទៀតហើយពួកគ្មានរូបផងណាវាសូនសុងណាឆ្លោះអីឆ្លោះមិនឃើញទេទៅជាទៀតមកឯងណាថាអ្នកប្រាយល់ថាមានខ្មោចនៅចែកដៃអាត្មាថាញោមជាតិយល់របស់ខ្មោចនៅចែកដៃបែរលោកលោកនៃលោកអីអស់ហើយនៅក្នុងពេញបន់ហ្នឹងធ្វើអីស្រួលណាស់ធាតចោចែកដៃបងទី3ហៅថាឧបទេសកចែកដៃមានន័យថាជាចែកដៃមួយដែលពីកសាងឡើងដើម្បីពុទ្ធិសថ្វាយចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដូចជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាដើមបងឧបទេសកចែកដៃដូចជាដល់ក្នុងប្រទេសឥណ្ឌាទីកន្លែងគោរពរូបសក្ការៈញាតិញោមប្រមាណអ្នកដែលធ្លាប់ទៅឥណ្ឌាទៅថ្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធដ្ឋានពុទ្ធដ្ឋានដែលព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គទ្រង់ប្រសូតទ្រង់ត្រាស់ដឹងទ្រង់បរិនិព្វាននិងទីកន្លែងផ្សេងផ្សេងទៀតដែលជាកន្លែងដែលព្រះពុទ្ធធ្លាប់សម្ដែងធម៌ធ្លាប់ប្រោសពុទ្ធបរិស័ទធ្លាប់ស្គង់នៅស្នាក់នៅទីនោះអណ្ណហើយហៅថាជាឧបទេសកចេតីនៅពេលណាដែលយើងមានសទ្ធាជ្រះថ្លាយើងមានសមត្ថភាពមានលុយយើងទៅថ្វាយបង្គំនៅទីនោះទៅពីព្រោះព្រះអង្គសម្ដែងថាសង្ឃវេជនីយដ្ឋានទាំង4គឺស័ក្តិសមណាស់សម្រាប់សាវកសាវិកាដែលជាអ្នកចង់បំពេញទៀតដែលជាអ្នកចង់បាននៅកុសលចង់បាននៅផលបុណ្យគឺទៅថ្វាយបង្គំនៅទីនោះទៅណាំហើយកើតនៅធម្មសង្ឃវេសូមបីតែព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ក៏នៅតែតទីបំផុតនៃសេចក្តីស្លាប់ដែរហើយហេតុអីក៏យើងនៅតែព្យាយាមបន់ស្រន់មកហើយបន់ស្រន់ដល់ណាបើព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់លោកនៅតែប្រតិបត្តិណាស់អញ្ចឹងបកលណាមួយដែលបានសិក្សានៅព្រះបរិយត្តិធម៌ណាស់ព្រះបដិបត្តិធម៌នេះដូចជាព្រះធម្មចារ្យដៃនេះព្រះត្រៃវិដកនេះកាលធម្មសង្វេតែទៅថ្វាយបង្គំនៅកន្លែងនោះហើយណាស់ហើយគេហៅថាជាជាឧបទេសកចេតីចេតីចំក្រោយហៅថាបរិភោគចេតីគឺសំដៅទៅលើចេតីដែលត្រូវបានគេកសាងឡើងដើម្បីដាក់នៅរបស់ប្រើប្រាស់ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់នៅពេលដែលព្រះអង្គប្រេនិព្វានពួកសាវកពួកស្ដេចពួកស័ក្តិពួកកហបតីនោះគឺយល់ព្រមគ្នាទាំងអស់ថាគ្រឿងប្រើប្រាស់របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនចាំបាច់បូជាទាំងអស់ទេគឺត្រូវតែទុកសម្រាប់ជាទីគោរពសក្ការៈរបស់ក្សត្ររបស់ប្រសងអីជាដើមមានទេញាតិញោមនៅបាទនៅចៃវរនៅសង្កដីនៅបំពង់បជលនៅវត្តប៉ុនអីនៅសប្តាហ៍នឹងឯងតែជាបរិខាដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គធ្លាប់បានប្រើនៅពេលនោះប៉ុន្តែត្រូវបានបែងចែកទៅតាមតែរដ្ឋមួយមួយអស់ហើយប្រទេសខ្មែរយើងដូចជាអត់មានញាតិញោមអត់មានមានតែបត្រាយបេតកហ្នឹងហើយមានតែបត្រាយបេតកមេរៀនអញ្ចឹងនេះគឺជាចែកដីទាំង4ដែលលោកសំដែងមកហើយនិយាយឲ្យខ្លីទៅថាចែកដីនេះជាទីកន្លែងគោរពសក្ការៈញាតិញោមមិនមែនចែកដីកសាងឡើងតាមបីដាក់តែឆ្អឹងខ្មោចចោលទេអាត្មាចំណាំមើលភាកច្រើនកសាងចែកដីឲ្យគឺថាមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំបានទៅមើលមិនដឹងពីណាគេបន្តបងអុចារៈបាសាវៈខ្លះទេអ្នកខ្លះហ្នឹងមានកូនឯងហ្នឹងទៅសឹកសៀវគ្នានៅចែកដីមិនដឹងស្អីប្រែអាត្មាឃើញកន្លែងហ្នឹងក៏មើលប៉ុណ្ណោះស្រុកកាយពេលខ្លះគេធ្វើចែកដីគេដាក់តាមរបងវត្តញោមគេដាក់នៅតាមរបងវត្តបងគ្រូអាត្មាគាត់ធ្លាប់ទៅរៀនហ្នឹងគាត់ប្រាប់ថាគេអត់ចាំបាញ់កសាងអីចែកដីមកអស់ទីធ្លាច្រើនទេគឺថាគេធ្វើរបងវត្តបន្តមកគេដាក់ធានរបស់ម្ដាយឪពុកគេហ្នឹងទៅចោះ
chỉ đang không cho nó là bọn bọn nặng kích tình bỏ kích tình hay là thua tao với admin trực hiện bạn là bên bọn đấy hay là admin tao có bài này tao vẫn tô bọn tao ấy admin có bài này nhưng nhiều cái ai tao thơ bốn và sao cho khi tao quay một công viên bốn và sao bán tôi là tôi tìm năm sử dụng thì tìm một phần rồi nè con là sử dụng mai nhớ miền bằng phố mai nhớ nhưng thôi chạy tới thông thông nhân tới năng sầm ram đặt nó thiệt thì xa thiệt là nặng mà phải giàu trả nặng nhận nhôm thì phải xem cứ nhận nhôm này thì mình chẳng làm trên bờ thiên làm bò nhận vừa mình học phải giàu thế bò miền phải giàu chẳng phải chở bom cứ tha kho năng ao toàn nay cứ trăm tha bàn bịa sờ sờ thì cho mình thấu cảm bịa sờ sờ mấy bịa sờ sờ nó mấy mà đâu giờ phi châu đây ta năng mà sân mà co sàn nó tấu kiến sao sao đây ta có kiến sao sao đấy tất cả vô kê chung mua bao nhiêu năng biết sai kê tâu lại cực chè lại chè đấy và nó không sử máy phép khi cần lại cực sạc ra ở bóng tay và đà này nó nhìn dùng có mến cực lại đã cho chân khao chứ và cực lại nó trở bàn kê sử máy xa ba chè đấy mình đồng con của cực tử rộp đây ta mến vô ta chân khao vô ta đạn á chẳng nhớ nắng chạy tới cái miền đất Puerto Rico đây ta cái lái nào miền Puerto Rico cái lái không miền Tây và đá nó thay là xa hơi chẳng dương này cho nẹt co sang chạy tới nắng cua thì chạy thay là xa tư cua chạy bao sầm a cùng áo khăm mây nhân tàu chú nô mặt tô bom đây kia rồi bom có lúc sạc ra tô chia nắng mặt trầm trầu đi nè chẳng mà sầm lại mọc gần đây học trâu dân ná xôn bè mặt hạ thê nên môn truyền đuôi vòng bình bằng thêm xôn bạc nằm ô tình yêu. Nà xa thu bò bà côn trơn. Nà xôn đây thoa bàn bì ruột bà kịt bòi buông nơi là hốt đạp bây chạm vọt. Bà nà chấm sẽ không nhôm nhôm mà ảnh lưu phong ná nhôm. Bà vô nhôm khá lạc với đầy côn nói con sắp, đầy côn nói con sắp. Bà nà mà chân nằm ảnh tì đó, chung bần bà đó cho chân nằm bà đòn. Ôi lúc này chạm vọt tại anh. Nên tới vọt. Vẫn là khó đó lúc sắp tới sài đó lo. Vẫn ở đây mà ai lúc ngạc ngạc công sọt luôn vế tới bạc. Bạc mùi dùng bạc tới. Này chẳng to là nhu mà sao mà ai lúc tới. Lúc nó chạy tầm nhiên tập mọt liền. Thì chẳng nơi ban dù đó nhu nó. Này chẳng chẳng ra tầng ọc nìa. Lúc qua chẳng ra bó nhu qua chẳng ra bọn đài. Hãy đối với khăn ông phê nhé, nhóm này chưa mau cho rung cam bị thi bọn đăng bán đau xa ấy tới nhóm. Đăng khuôn ai thế đau xa ấy nó. Đau xa lãn nữa. Đau ọt lãn màu mà rồi chứ. Đôi nhóm sọc chi vi, nhóm prong ra si, nhóm trong sân tờ đi, nhóm trong văn rư này nó. Đừng ta chi nhóm học bì xìm riêng màu phóng nó màu bọn nó nhớ nhóm. Ờ, mình thấy cái thiệt đau khả nạn nó chỉ dùng thò hòa tiết á. Ê, ờ, phải chất tầm mơ nhớ. Nên cái đòi xa ấy đặt bàn hiện trong này chân nhớ. Mẹ đòi xa cũng đòi xa miền lùi. Cũng đòi xa miền lán mến ấy. Vì sống khăn nó không nó đòi xa nó à khlông bông nó không ạ. Ờ, bà xanh chị ọc mê là khlông bông. Cứ sẽ thiên nó ấy không thế. Ôi đại cô nói cả na là vô lo tàu toàn đi hay nào cũng chỉ chọc chương đó là cô hình ban chú đấy bởi chai sầm ra đấy ban xưa đấy bởi sẽ đạp thoát cô chả mũi ta sáng ta cả lạc mau mà mau cô chả sáng ngạp bắt bởi cả na chai đã Facebook mơ YouTube ấy trong tôi lưỡng ốc ấy à lý nè biệt tay chọn nâng tiết nhu bắt bởi to rương ấy ba cả tu rồi tu miên rương ấy đến sau chứ cả khe bắt nào ta sẽ đạp thoát mũi ta sáng nguyên ta xâm ra, ta ngọc mệt chứ nữa. Đang ngàn năng dương tăng luôn ai ta sẽ thiê bụng bạc này sai dương nơi tích ra. Anh chẳng to là dương bạc đọc bạc thay một tiền. Nhưng mà mình một tử. Một tử hay đấy ba chưa vì miền ruột chiếc tái em nữa. Đó nhộn. À nó màu vì ấy, nó màu vì đây à. À nó to là đam đầy đầy phái em á, bàn chân móc ai em tụi bọn. Đấy cho là bạc đâu tích cho nhộn. À mấy ba là nó vì miền lầu vi nó. Đấy, đám đây đôi cả khí á, đi nhôm đại khang. Đại khang cầm vùng chám đôi mà rích ấy đó. Chúng nó làm mà rích đó, mấy bàn khá đó nhôm. Vì ông phóng phải tôi ở đây miên, tôi ở đây xài mai thế đó. À đừng ấy. Bạn ta nói, bàn chìa vì phải tôi xài mai miên ấy. À nó vì miên bụi phải nơi nồng.
ấy đam đây đôi khi à mũi đam mà đấy à mũi đam sai mái phần đòn trên máu à mũi mấy công việc hở ấy à sai mái mấy con việc thái nữa là mau bị ấy nhở mau bị bui vậy là ngày trời rồi giang ná bên đại dương phương ba này không scat tăng bị na bị này chỉ chun ho phong chỉ lan phong chẳng cả chỉ à cặp tóc rock phong chỉ một tô luôn ai đến đâu máu cho luôn con ông cam bị thi bên nó à nó việc bắt to bắt sọ mày bên là sầm khán à bui bị không con ông dương máu nữa cứ sự thi đọc bị con ông màu vậy bởi ấp miền là nó đọc mau tí là vi nhá nhổm ở tôi bay thì na bỏ bùa đó miền lui chai ở giang na đó ôi ở miền pê lên đây còn nói là bùa na ca nghe còn hôn ti bay cả lại nhá bùa là nó bắt đầu đọc ti dương tư với ở cho à còn hôn năng tới ta mới nhổ đúng rồi ấy chắc tôi là dương liệt khá hành chân này bỏ dương mà phương bông phương có sao xong bùi phải em bỏ dương từ bông này ấy to từ một tiết dương phải em là hồn bắt đầu ở trong tí à nó là vi nhé to từ một tiết đôi sợ đầy dân trên nó là vi bây giờ bắt đầu bình dân á hãy được bình đại cao mau nâng rộng tốt vi tình yêu lũng ba tao giá công bật tù kì máu thì phải luôn dương năng ấy việc đàm bùi vì mình trầm trời à lợi dụng nhiên bút bò ra sát nông tin ý đàm bùi trời ấy bà nà rùm kia tới co sáng nơi ấy sau bạc mà bà dương dây ở bì ca ế đà rù cài đất ế cho mà cái này lũng bò tàu mỡ nữa nhu bò tàm bất bực đầy dương chá là ớt lũng bò ế ớt xuôn ấy em tới bây giờ ớt xuôn bắt đầu miên lũng bò ấy tích ế bò xuôn đó là nó được cài xài nhé đã mất ế xuôn đó là anh nói sao ấy nói sao vì miên là cái này lũng bò dương ế tới bây xuôn ấy ca co sang chân mê ta ý co sang âu ta co sang đâm ta ban bông ấy thả ớt tí vì ban bông mê bắt đầu bị cho mà cái này đại vì cao lũng bò khắng đã tức tới là nó chia chạp anh ấy bông chứ bàn chả ông chẳng tải nó nhớ nâng ấy bông có sao cả lành trong tin đi chả ơn chàng ca co sang nơi rồi bóng ca co sang chạy đấy nâng chạy xa mà hà có sao cả lành đốt chạy đi sự thiên tập chất rạc là rồi bông bà quân mà chạy cổ bà ông trông chàng ấy cho nóm dùng chùm tiêu à bông luôn dùng thầy dùng nhân phút bò ra sát tầng ốc đại ca lành trong tin đi ổn tư chạy chạy xài chung đó chỉ đâu chỉ ta nhiên tình ca trong phần bi thần tán nâng khăn ông song xa rồi bọt đại bạc bài chạy than tới trang bà mà nút có số ban tuần tuôn mẹ thọ có sao thọ bốn tới ca sau xâm bạc cấp tam dịch đây bạc nà ai bà quân mà chạy nhung nhiên bốt bò ra sát ai dọa đông nhung chùm tiêu bỏ lưu lục xây tăng bị chiên camera chiên thọ trong phân nè đi trong thần tạp thân nâng nhốt đại chồng này phải chạy nơi khang mà hôn bà hai nó phong đai bò riêng chẳng hạn này nâng nhôm chúng tiêu nó quạt chạy như rạp rô tầng ốc tầng ruông tầng khang chẳng hạn này nâng bò xong rồi nhôm chụp tay nâng sẽ cái đây sóc sẽ cái đây chùm ra ơn đu lọc cao cao ơn viên cung tầy chạy tầy chung sông có đông rùm mà nìa cao chết nà nà ở miên bò bò hô hiếc bòm áo xoan bị tạc khoạc khát ở sao ở chụp tay nâng bè bật đẹp tay nâng thoa chụp tay nâng lo chụp tay sao bò rõ ti bần chóc xô rồi rùi chạm tốc lia lên tầm này mà hà thai ở nội thái sao nó mất bệnh chóc ế vang mình cứ xa huy ăn ông em á cứ priang căng rô na Mm-hmm.
sông khăng mang thổ tiếng lai cài cơn đòi cài rư vi cha chân miên trốn kriên nóng sân tha na đồn miên pra kia tha sơn krai โยคะเลตาตุสาปุญโญคะเมตุตังเมตมังธัมเมโยคะเลตาตุสาธัมโมคะเมตุตังเมตมังสังเฆโยคะเลตาตุสาสังโฆคะเมตุตังเมตมัง